Tapi singgo sudah guraunyo. Silakan untuk Hening. Cek satu. Hai, manyang. Iyolah, dunsanak nan basamo, sadang elok kito antikan, sabab balah bitu ka jangko nan batisi kito. Iyolah lewat dari jam 3 ari, ampia satangah 4, kok ditaruihkannyo dak rancak dipandang mato. Baa tuan rumah? Iyo, bakaja-kaja kito jo azan subuah, jadi di lagu nan tadi kilek panyudahan ujan, si bunsu indak baradiak lai. Bajalanlah sampai ka bateh, Mak, cupaklah kito anta ka labuhan. Tapi samantang pun baitu, kito bagurau dari mulo sampai salasai. Kok ado saluang jo orgen nan batingkah, pantun dak talatak batampeknyo, kami mohon maaf sagadang-gadangnyo. Kito bagarah bakucindan dalam lagu, dalam pantun, bibia ndak paga, lidah ndak batulang, nak jadi panungguan di kamudian hari, barila-rilalah kito ibaraik urang bajua bali. Kami manolong jo usaho, manolong jo suaro. Kalau ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok ado juo nan ka baralek gadang, undang-undang juolah kami kamari, kok lai katuju juo jo panampilan kami. Nan sabantuak iko, nan bantuak urang gilo, ado nan bantuak urang tea, ado nan bantuak urang tenggen bagai. Akhir kato, kakurangan punyo kito, kasampurnaan Tuhan Nan Kuaso. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, ya jamaah. Alhamdulillah.